Okay. So what happened is, Amapolisa, this is not the first time we have informed them about Umdan. You understand that every time he becomes aggressive, so the first time around when we called them, they said that they can't come and pick up the child. I think it was about 5 months ago. They said it's only an ambulance. Said it's only an ambulance that's supposed to come and fetch the child, right? So again, I was so shocked that this time around they were able to and then they came. And instead of them like trying to clarify on what's like going on, first of all as a criminal, instead of calling the ambulance and escorting the ambulance to the hospital. And when they got to the hospital, instead of inside the hospital examination, what they did KTH, there's an entrance when you go in. So they went in with a separate room with handcuffs, first of all, as if the child is a criminal, a minor child. That's when they started beating him up. Umnana nalapha une scars of handcuffs. And also handcuffs, after they took off the handcuffs, that's when they started strangling him with the handcuffs. The incident is again. It happened on Tuesday. On Tuesday. Yes. So Umnana had an episode on Tuesday. Umnana had an episode. Umnana waye, because it was 4 years back when we took him to Emapungwane. That's when they declared, but okay, mentally he's not okay. As much as he can try and fit in with normal people, but this is a man is in episodes. So mentally he's not okay. We are at a normal school like normal kids, but like even the schools they know but okay, mentally he's not okay. He's supposed to be in grade 10 or 11 book. But because of he can't attend the classes normally, he's still in grade 8 or 9 book. He's left behind. You understand? Because I go writing meaning that he has memory loss as well. So every time he has those episodes, he can't remember a single thing or what's going on around him. Uba lost. So that's when he started telling us all about what happened, because because we asked him, hey, marks onazo, it's too much. You've got marks on your neck, it was very bad yesterday and the day before yesterday. When he eats, he vomits, he can't eat stable food. So he's also what really like happened? No, because tomorrow I have to go back to school. Is called you understand? And they laughing. How's your was camel? So umama wayomthatha esibhedlele, he had no underwear. Impahla zakhe I think wazenzela. Because at that time he asked to go to the bathroom, they wouldn't allow him to go to the bathroom because bayambetha. But the room is separate because I think they knew about okay, there's cameras around, so they try to avoid capture a camera. So what I did yesterday, I went to a KTH to ask for medical reports aside. And then the security, they would not allow me in. That's when I came back. Ndafonela utatamu because umama bengekho. Ndafonela utatamu ba kukho ingxaki enje nakanje. Ndifuna medical reports so I can go and open up a case against isibhedlele, because I do not understand umnana that no ba mentally is not okay and unengxaki yokuxhuzula. Why bezambetha a 17-year-old child? Does not make sense abantu abadala, and they even laughing on top of that. So medical reports says I must come back on Monday, but they did not allow me in. And see a police station, so I'm telling them, okay, it date being a 20 around past 7. That's when umama called police. So they should have a reference on the computer system, but okay, we sent out even so police athile that actually went there
uyoncedisa phayana. So they should tell us bana ngobani abo, but they kept on saying bana on the system it does not show bana bekukhe kwafonwa or they sent out abantu kanye reference number. So I couldn't understand. And they kept on asking me the same questions over and over again, but in the bana what happened? They should have records zabo. So they didn't allow you to open a case? But I should wait for Monday. Ndidibane nomphathi wasesibhedlele. That's when I took umntana ke ngoku kwinoni kwi-private doctor because he was in pains. Then we examination ke ngula private doctor. So the private doctor now has inanseka records. So now she says that she can't pursue the case by herself because intoni la gqirha examination leyo on Tuesday funeka qale usifumane intoni reports from la gqirha wokuqala. Then she's gonna add up with her examinations. Okay, then finish it. And then that's when I can fill in the form to open up the case. Umama lo bengena. Ngumama lo umkela umntana. Wena mama khange ukhwelele ngoku azothathwa. Umntana andikhe ukhwele no-brother wakhe. Uzawukhwela no-brother wakhe, andiziva ndifuna ukuya because last time kokwesibini le nto ibisenzeka bengumntu one-anger sibize amapolisa oqala eza ehamba ne-ambulance. Sathi xa siphuma apha endlini eveni yamapolisa wathi umntana akakhwele evenini yamapolisa funeka kuphume imoto lapha endlini ipolo imkhwelise, then wona azawulandela ngemva siyongena e-KTH nam ndikhwele emotweni. Bamcenga wahamba nje kakuhle umntana ufa kwi-KTH. Xa ifika ke phana fumana ukuthi akazuba nabhedi, ndabe ndimbonile symptoms zoxhuzula. Ndathi ndiyamboleka bathi mandifile free oogqirha ndingagoduka naye kuba at least endlini unayo ibhedi uhleli nje phaa ephasejini. Ndabuya naye. Then this time besifika ke ngoku Friday sisuke Eastern Cape engekho right, ndimbona uba khe waphuma kuFacebook elahlekile ezilalini. Then ke ngoku ndabe ndiqonda akazukwazi uvula izikolo funeka ndiqale ndimse kwagqirha qala kwikliniki a-athenda kuyo. Kodwa andakwazi. Tuesday waya late ndayifumana imessage kuWhatsApp from utitsha wakhe uba andazi ubuye bezawulwa nomnye umntana oyintombi na ebene-enga kakhulu esikolweni. Ndazixela ukuthi the following day akazukwazi ke ngoku esikolweni funeka oogqirha ke ngoku bamjonge. Kuthe kusenjalo wane-argument no-brother wakhe wasuka waligeza walwa no-brother wakhe sazama unqanda waphuma uhlala ngapha kwendlela sahamba saya e-police station no-brother wakhe. Ndaripota ke mna kuba sinengxaki ayiqaluza le ngxaki apha. Abantu mos abanjena bahendlishwa ngamapolisa kakade wona abize ambulance afollow which escort i-ambulance xa esiswa sibhedlele and amapolisa ngawafike avule ifile phaa yomntana bandibona uba ndithathiwe then abuye. La enze ngendlela engaqhelekanga sihleli ndancama wafowuna usista wam wathi hayi mandla umntana umkile uye ngapha bonwa ngase-SD umntu ebamba imoto abantu abaninzi mos bayamazi uba kwi-coffee shop apha endlini. Then ke ndakhawuleza mna ndofika phaa. Xa ndifika nyhani umile endlini yentombazana wakhawuleza ubrother wakhe wangena ke wangena eshiveni amapolisa ngapha kwendlela. Then kulapho ke wangezomlanda wane-enga ke ngoku walwa kuwo yena umntana ubrother wakhe yena akhalwa. Ndathi makabhekele ndathi makabe nendlela nje yombamba because ungumntana oxhuzulayo then usanyukelwe nje ithemba yakhe. Kwacaba ke ngwakandazi noba bava kabuhlungu uyabehlula ngamandla. Ndacela nomfana begqitha ngendlela uba ndicela nimbambe uncedise so that bangambethi and bangasebenzisi igun because u-under age uyaxhuzula ngumntu kagqirha. Nyhani wancedisa laa mfana bamfaka ke evenini ebheki iambulance yona ayikho. Wabeke betha ke phaa ngemva kwiambulance bemka mna khange ndizifile ukuthi ngafike ndihambe nazixabani zakhe ndilale because ndineflu. Wabuya kubrother wakhe wandixelela bandifowunela ukuthi no mntana ulele ulalisiwe. Ngoku apha endlini xa ndifika ekuseni usista wam athi hayi mani ifowuni kutheni le nto uphangele kutheni le nto ifowuni ungayivula unomntana osesibhedlele kudala ifowuni i-KDH uyafuna ibe xa ndijonge ixesha it was 2:10. Emini during the day i-visiting esesibhedlele ingoyi-3 ndibe bendizixela uba ndiyaya kwi-visit ka-3. Awukwazi uyifumana mani ifowuni iyasebenza. Uba ndiphazamisa
ndiyivule ke ngoku ifowuni ndimve usista wam ndikuxelela ubazana okay khasondikhapha siyofika kunye ke ngoku phaa esibhedlele sihambe ke andikhaphe ndithi makamapha ngaphandle I think sifike 5 to 3 ngoba akufanele ndicele kwezi-security ndithi mna andizufola kwabantu ngoba izawuthatha ixesha ndifowunelwe mna andiyazi kwenzeka ntoni maybe umntana bafuna umthumela esibhedlele aphinde kwenziwa ii-test again mhlawumbi bamsa kwisikena i-Tiger Bay bathi okay ungangena ndiye ke straight ndigqithe apha e-reception ndigqithe kwi-security ke ngoku zibuze uba ufuna bani baxelele bajonge kwifayile babuze befikeni ndithi ke mna ke ufike izolo ebusuku around 8 o'clock between 8 and 9 o'clock ebusuku bezisiwe ngamapolisa bathi mandiyojonga phaa eTromai Straight ndithi ndiseza ndingekafika apha e-reception ndibe ndimbona uba uhleli kwezi zitulo zenkcenkce uhleli yedwa apha unxibele igawuni yakhe uyityeketyeke ndiyambona uyancangcazela izandla ezi ndimbona uba apha entanyeni ukhuhleke kakhulu ubomvu but akukho mini wento echazayo mna ingqondo yam yalala uba inoba kwenzeke ntoni ife bebethiwe lo mntana nemini imini iyashiyeka ukhuhleka sungathi besikwa ngento nakule ndawo apha ecam kwemehlo ingathi becinezelwa ngento eyintsimbi kukho indawo ethe evonqa xa ethetha akathethi kakuhle xa ndimbuza into iyasondela apha endlebeni umxethu ndidlala thetha ngayo ndiqomba andiyiva ivoyisi yakhe ndikhupha ukutya ke bethengelwe ngusista wakhe ndithi makatye ndimbona uba uyachitha nosamka kumdaka kulaa ndawo behleli kuyo unale nalithi ke ikule ndawo nopipe onegazi obonakalisa ukuthi bendifakwe idrip ngelo xesha sengathi yomile naye ufakwe ezi zinto xa ndimjonga uyabonakala iimbambo zakhe apho ukuthi kukhona ukuhlukumezeka xa ndimane ndijonge ezi-security ndibuze ngubani lebendifowunela bathi heyi asiyazi nase-reception akekho nakwezi nesi umntu oyaziyo befowunile endifowunele it's fine ndihlale ndibona into bethi 5 to 4 uzawukhalithwa le ntsimbi ukuthi ngoku masihambe unxibe inepi ngoku izihlangu azikho because iplastic zifike ilapha esitulweni iqhinyiwe laa plastic yasesibhedlele KDH ikhanyayo unxityiswe nje laa gawuni ndizibona uba akho zihlangu apha ngaphakathi ndamka ndiziphethe ezinye ndiphethe ezikasista wam I think sezazinxibileyo mna ezazinxibileyo ngoku bendinxibe zona ndamnika zona ndanxibe ezikasista wam xa ndifika phaa ibhrukhwe ndimphathele neskipa esifresh because ndisibona impahla akhe izisiwe ngoku ndiqomba uyahamba lo mntu incamithi i-security no yapha kuthiwa ndibuze kwenzeka ntoni udischarjiwe andifumani mkhondo inesithi hayi mani ingathi udischarjiwe ayiniki mkhondo ibahoye bonke abantu kwelaa gumbi balapha ngaphakathi kodwa akekho umntu ozapha nogqirha ngene xa begqibile bama phaa akekho umntu ozayo kumazondo athenda seyile zezi-security zimbini endimane ndibuza kuzo kwenzeka ntoni iyithathile nesithi nantsi ifayile yakhe ibhale into endingazaziyo ekubhaleni kwayo mazi uba ubhale uthini andicaciselwa nto njengomntana okungaphilanga ebelele esibhedlele ndizoya kwenye inesi ezantse namagxa kuthiwa kho ubuza phaa kulaa nesi noba ingagoya icacisele kakuhle ndiye ayidlo nesi nokaloku mna ndingene ekuseni ngunesi wasebusuku onokuyazi loo nto ndibuze mna ke idrip lena ke ngoku ndigqibile umnxibisa umntana uyikhulule linapye ndimnxibise ibhrukhwe without i-tracksuit yamanje without i-underwear khandiyazi uba ayikho ndimbuze uba iphi ndifumanisa uba uselost ukubana yenze njani iphume xa bekutheni ndiqomba intliziyo yam seyiqalisile ngumbuba ababuhlungu because maybe bezenzele esibhedlele ngosakho umntu uzawuhlamba loo nto yathathwa yalahlwa kodwa ikhona into eyenzekileyo imehlweni lakhe liyinyama ezibanza libonisa nangoku apha efowunini ndiye ndalifota loo nto ibomvu kakhulu akho kwandawo ingathi mhlophe ndiqomba khona ukuhlukumezeka apha kuye idle nesi ndibuze idrip lena ke ngoku inaliti lena ndibona uba inaliti eshayinayo nangona umphathi wasesibhedlele ethe hayi ayibi inaliti iba into engathi ityokololo ibekwe phaa inaliti yona iyashayina xa kusenziwa i-CCTV footage izawuvela because iyayawa phantsi ndicele enye inesi yaze yazomkhulula yathi hayi le nto siyikhula xa ihamba ndithi imini yonke lo mntana because andiqonde bekhe wanedrip akanadrip kuye unale naliti qha inaliti ndiyayazi mos iyashayina ne-CCTV footage izayiveza ukuthi yinaliti unakekelo yena khange anakekelwe umntana noko ukutya bengingcangcazela nathi hayi mani uyakutya endlini because sekuhlukumezeka mna ngoku because xesha elinintsi ndiye ndizibuze uthixo lo mntana uxhuzula ngokusemdala umntana okleva kakhulu esikolweni uxhuzula kwakhe afana nabanye abantwana yinto ya-weekly akayi okoko esikolweni ngoku ukwenza ugrade 10 ibifanele uba yenza ugrade 12 kodwa ke izikolo ziyamnyamezela because bekade esegateway kwathiwa makasondele nganeno ngoba
xa egula funeka ubharishe okanye qashe imoto olando kubuyiwe naye. It's fine ke ngoku ufunda bakufuphi ngokumntana eMitchells Plain. Sure. Ndabuya naye ndimbona uba uyangcangcazela uyacotha and xa thetha uyasebeza zixela ukuthi okay ngumntana am egqibeleni. Ayi lo gqirha kum xa icacisa ukuxhuzula kwenziwa into eninzi akandijonganga naye uyiphethe le fayile. Ndiyabuza kho yes athi no uyalithatha eklinikini yakhe. There are a million things that can make a person to have epilepsy. It is different ways. Enye iyanyangeka zehluke. Ndithi okay ndiqonda uba nam ndingumuntu omnyama ndiya-understand zininzi izinto ezinogulisa umntu andizujonga kuyo. Ndithi ke mna ke nalithi libile abathi hayi bazayikhupha onesi xa ihamba nyhani ke aze ke lo nesi ayikhuphe sihambe. The following day ke ndiqonda uba ndiza kuthiwa into ebekhe wayihlatywa le nto enjena yinali into ebehlatywe inalithi zitsho security ngoba aziqinisanga bengekho leyo ulala walala ke khona bambone evuka njengoba nje evuka ezochopha apha kwezi zitulo uhleli yedwa. Akho nomntu ombuzayo ukuthi kutheni even ngosendingumama akhe ndikhona akho nomntu obuzayo uba le patient wenzeka ntoni ngoba utata behleli kweli cala left enesifuba lo gqirha umathendile ekhohlela wathi hey coughing is becoming better now but kuya kuyakho umntu ozileyo ambuza ukuthi kwenzeka ntoni. Ndazosexhore ukhuthi umntana ndathi akho nto ndizayinikwa na ndihambe. Zithela security iphi kaloku into echaza ubu-discharge because awuzukhutshwa phaa ngaphandle sesitheni besenza le nto abantu. Kube khona ke enzake loo nto eyenziwayo ke loo leta kuthiwa nantsi yalaba ikhangelwa apha efayilini yakhe le nesayi ndijoyina ndijonga indinike eli phepha. Ndithi okay enkosi ngoba kaloku ngelinye ixesha kufuneka ngizihlukumeze. Ngoba ndimohlukumezekayo aba bantu bonwabile basemsebenzini ndimogulelwa ngumntana abanaxesha lamntana. The following day ke ndambona uba ulela kade avuke ndancama ndamvusa ndaqomba akanakwazi uattenda isikolo and funeka ke kweye eklinikini yakhe eMichael Mapongwane around 10 o'clock nyhani ndamsa. Eli xesha ke ndimsa ngalo akusathathwa abantu qha ndaxela ukuthi ebehlatywe inalithi yolala ucubhukile akakwazi uyambona nani uba utyhafile njengoba ehamba lo mntana ebese-KGH njengoba nimbona ukuba ubethiwe. Nyhani ke ndithi kuthiwa i-security ndithathe ndise ku-sister in charge ndimxelele naye abe embona uba ubomvu akuze kuthe athi zima ndenze le nto ndizoyenza apha but funeka ndiyofaka icomplaint kwelaa cala ngoba bakwazi uyithatha kunokwabo bayambona umntana imehlo linyama egula. Nyhani ke ndiye ke kwelaa cala athi mandiye straight phaa e-OPD koogqirha nyhani ndiye ke for uba amfomfozwe but khange ade amfomfozwe. Ndabhalelwa into kwathi mandimse straight kugqirha yena angabe ehamba laa queue yonke. Babe ke becebisa ke nabapha ngaphakathi oonesi phaa eMaphongwane ukuthi no funeka ufumene u-J7 ulimele lo mntana kuba emjongile. Nyhani kugqirha uqale ndithe ndafika kuye kumbona ugqirha kushashalaza umntu omhlophe ndaqonda yho sendihlukumezeke wesi ndabuyela kulaa nesi iyabahoya naye abantu as ugqirha. Wathi kodwa andizukwazi kule ikheyisi ukumbuya ngokunokwam because yikheyisi kagqirha lo mntana ulimele. Ndaphinda ndohlala phantsi ithi ntombazana ulunge kakhulu lo ugqirha sawungena kuyo uze ungene apha kuye nyhani ndangena ndabulisa wabulisa naye wabuza uba kwathi apha ndamxelela uba yezi uba umbona umntana uyaxhuzula ubethiwe ngamapolisa ayi-2 ebemthathile for uba amse e-KGH ofumana uncedo bamkrwitshile but andiboni mini wabe khange andilinde noba ndigqibe efowunela umphathi wase-KGH wayifaka kwi-loudspeaker ifowuni wachaza there's a 17-year-old apha ebethiweyo apho esibhedlele. Wathi andiyazi ke noba uzawuza apho na kodwa ninecase enjalo nasi le patient ilapha phambi kwam ngumntana oxhuzulayo ebe-athendwe apho izolo ebe-athendwe ngolwesibini because udischarjwe ngolwesithathu mna kungolwesi-Thursday ngala beni ke ndiye elantikeni eMaphongwane. Bathetha ke apha efowunini wathi ke xa gqiba uyidropha ifowuni wathi kum idipenda kuwe ke ngoku ukum-examina bathi bayambamba khange because bamjonge ngamehlo bambona njengoba nje ehleli phaa ukuthi no ulimele kakhulu and akho mntana nokwenziwa laa nto. Ndazixela ukuthi mandixole mna andizuvula case but into bendise ndiyifuna ngusecurity lona umntana athi bencedisa la mapolisa uyintombazana ubhinqileyo bemfake ekoneni bemkrwitsha. Ndiyabuza iphi ibhigeni yakho yandaweni uthi ndiye ndathi ndicela uyochama eli xesha abandibethayo babe behleka nalo sisi bendifake ekoneni xa ubrother wakhe kule xesha kuthiwe makukwenza ifolda yena then uthathe ixesha ereception baloku ukhata kuyadayithwa yonke into iphinde ikhangelwe ifolda uba ifolda ebesenayo kakade KGH umntana.
ukuthi ndiyancama ke unthe xa bebona uba ndiyazichamela ibhrukhwe bamanzi bakhawuleza ke ngoku bamkhululisa ibhrukhwe ibhikini akayazi uba bayitheni nezihlangu khange ndibuye nazo uthi akazazi bazitheni bamnxibisa inapkeni uba inapkeni iorganayizwe ngubani esibhedlele andiyazi laa nto ipampa bamnxibisa umntu ona-17 ongaphambaniyo bamyeka ke ngoku wahamba nayo ndifike ke ndiyibona uba imanzi emveni koko caba ke nguye wahlatywa loo naliti umntana walala ndabe ke ngoku mna ndiyomthatha umntana uyakhumbula yonke into nabantu abambethileyo nalo sisi uyi-security bebancedisa kulaa ndawo kungena kuyi-ambulance uba nevenza amapolisa umntu ureceiva phaa xa eswe yi-ambulance okanye ngamapolisa kulaa mnyango uyi-1 ikhona ikona ekhoyo phaa neroom engapha ehlala i-security kubakho ezibhedi ze-ambulance ndiyaqonda uba ubethelwe kuloo kona ndiyile ke kumphathi wase-KDH ndambonisa ifoto ezi zomntana apha efowunini wakhathazeka kakhulu wathi mandibhale phantsi ndathi ekubhaleni kwakhe mna ndicela azanenzela ifeyiva eyi-1 amapolisa ndiyawazi ebusweni kodwa khona ozayenza ngamadoda anamandla amadoda nalo andizulwa naye qha ndinee-questions endifuna umbuza zona akanaye na umntana yena umama lona uncedisayo ade ahleke bebethi umntana oxhuzwayo bemhlukumeza ngalaa ndlela bebemhlukumeza ngayo emane ehleka bamane bemphinda-phinda adeske abe unje yabemtshoka bemkrwitsha umntana adaqhame bendifuna nje ubona yena wathi ke nake ndingayenza yonke into sizawuyithatha i-CCTV footage kodwa into yona esingasoze siyenze kubana sikubonise ebusweni siyixoxe ke ixesha elide kwacaba ngifikelwa nayi-meeting oko ke shem emamele sithi ewe ibuhlungu yona kodwa ndiyacela ubhale noba ungabhalela nopremier khayibhale phantsi ngoba loku ngoku mna andizukwazi uyithetha ngohlobo uyithetha ngalo uyibhale phantsi bekho iproof ndathi andizukwazi ubhala sendihethishe ke enough ndifuna nje ubona lo sisi uyi-security andithi ndizamfakela ikheyisi ndincokole naye njengomntu ongumama ukuba yena uva kanjani mhlawumbi yintoni lebeyiva ibimonwabisa ibimgcobisa ahleke kakhulu encedisa amapolisa ubetha umntana omncinci ogulayo and lo mntana kudala ethestwa ii-drugs akazisebenzisi itshomi zakhe zingaka eziba umbone tshomi zakhe zincinci kakhulu kunaye ngo-10 years ukuya phaa ku-15 njengoba njene na-17 akanayo itshomi elingana naye akayikuyo kuxhuzula qha le nto imsokolisayo and ke namapolisa andizuxoka athe xa emthatha lo mntana ndathi ningamdubule emlenzeni nithi ebengamameli ndiyithatha nje mna for joke wabe omnye lo utyebileyo unomzimba enomsindo esithi usiphazamisile ndithi hayi niphazanyiswa ntwenini nangokubemkana ndithe bayivaleva ndithi ningambetheli umntana mna mseni esibhedlele uzobona kwegqirha uba mabamthini ningambethi kodwa bona ndaweni ndibona uba banomsindo benabo noofutheka akulapha kum xana bento zixela ukuba ezi lokuba bemsendaweni azawuncedwa kuyo umntana so bafike balifezekisa idinga labo besithi baphazanyiswe ntoni baphazanyiswa ndim bathi bifanele uba andikho kakade xana bemthatha umntana ndithi njani ndingumama kumntana because lo mntana akayo-criminal xa ungumntana othi ngelinye ixesha umbona uba mental uyaphazamiseka de kuthi xa kushushu siyayazi sikhula kho tata abaxhuzulayo noomama abaxhuzulayo umntu ngelinye ixesha usuke nje ashawutise espacini balandelelwa because uyazi lo mntu lo uba unesifo sokuxhuzula njengasesikolweni uyaziwa ezikolweni uqale xa azawuphuma eprimary lo mntana uxhuzula uyaziwa kuzo zonke izikolo akho misi imlandelayo zange akrwitshwa kwisikolo afunda kuso kuba kwimetropolis from 7:30 xa besingekangeni isikolo until 4:00 babone uba bemkile bonke nangoku athendwa ngabo bamnceda naxa egule esesikolweni for i-first aid zange bacinga uba mabamkrwitshe senyukelwa ithemba banendlela bathetha ngayo naye kangangento yobana emaphongwana kuye ndanikwa ii-forms ezintathu ngulaa gqirha i-school nurse ndanikwa i-speech therapy because uthetha nzima nje manje betshokiwe ivoice ayivakali ncam funeka umamele uba uthini bekunzima uthethe so injalo ne-psychologist but i-psychologist yankwacaba abekho bafowuna bathi bazandifowunela Friday for ubeka i-appointment endimfumeneyo si-school nurse sathetha nesikolo bathi bafuna neripoti yakhe bazomane belandelela ngoku umntana ke kweso simo
nam ndanikeza iyam ifomu efuna ndiyifilishile iyafana nekamesi wakhe. So bathe is a Monday police station sis, bathe mandenze Monday, which is in which is ke bathi funeka ndize nee-medical reports if ndifuna for the case. But ke my only issue is the fact that why are you hiding those people? I was there with utatam as well. Ndaya naye umntana ndababonisa. They hiding the police officers that did this. ngamapolisa aphi asekhayelitsho or aselingelethu? Elingelethu. All right. Ngamapolisa I think group A lo besebenza. Maybe night shift. But they do not want to reveal who they are. But i-CCTV footage yase-KDH bakhona ngoba lokhu ifolda fanele bayizwe ngabo. Umntana is not a criminal. Where do you get the authority to take handcuffs that you use on criminals who handcuff umntana? Umkhwethu umstranglish a minor child. Ogulayo for that matter. Ogulayo for that matter. and Abamkrwitshanga ngezandla bamkrwitshe nge-handcuffs. Senzenzela ilali fingerprints zingashiyeki. Even here nalapha unazo izikazi ze-handcuffs. Akayo criminal la mntana. Kwawugqirha wakhe wenze i-blood test. Akatry drugs akathini. That's why he's associating himself with children very younger than him because ingqondo yakhe is still there. Umntana. Izolo I tried to make him feel better and I took him out to ndayomkisa phaa kwa-Ace. Phume konke kwakutya. He can't eat solid foods. But luckily iwaiter yaphana was so kind enough yoba amtatazele lo mntana amklinele umgabho athini. He can't eat solid foods. Iqale emva kokubethwa kwakhe ngamapolisa. Abantu abadala bafaka idolo emntaneni esifubeni bamkrwitsha nge-handcuffs. Wait, like ingase ndicaciselwe ngeyiphi constitutional rights to police officers and the security guard that works at-KDH benze laa nto emntaneni. Like ingase bandi-explainele ndiyazi mhlawumbi noba sithi aba siyifamily yakhe mhlawumbi sicinga into zethu mhlawumbi ikhona loo right ke ngokuza besayina iicontract zabo uba uyi-patience zenziwa laa nto. Laa mntana upay disability grant. He's not okay. Instead of them helping him bayambetha uyahleka. On top of that, as an adult uyahleka. On top of a child. What if ke ngoku njembe bemkrwitsha nge-handcuffs aphinde axhuzule umntana asweleke, then what? Bebezawuthi utheni? Because laa mntana xa yesiwa exhuzula ubethekala ngentloko. That's why ine-memory loss. Babephinda wabetheka ngentloko asweleke. Which kind of explanation were they going to give us? Yeah, kunzima. Namnane bengekho right kwayizolo. Ndiyazama ngoku I'm trying to check him up. Ndizamdela nefone, ndizama umcherisha up because une-physical and emotional trauma. Eyenziwe ngamapolisa. Eyenziwe ngamapolisa. Lingelethu West Police and its security guard. A female on top of that. Because go back to South Africa, sinendo ye GBV, but a female security guard, a sebenza at a public hospital can do that and love on top of that. Mndam yazichamela. Bane befile then what? Like it does not make sense. Like I'm trying to think about it. It's not making any sense. As the family besizawuthini? Or they were gonna say they gave him medication, waxhuzula, wawa mhlawumbi kwelo gumbi, wasweleka, maybe they were gonna cover it up like that. Icacile mos, because this is not the first time I've had friends that had family members zabo ezigulela ukufa kula KDH.
Which kind of country are we living in? Z-GBV, ngapha abantwana abane-disability benziwe ezi zinto bazenziwayo. Abantwana bazaba safe phi? Instead of helping. Because abantu bebe, I feel like every person that works for government, I feel like they do not care about its citizens of this country. It's the same thing. Ungafika esibhedlele uyi-patient, onesi they walk around badlala ngobuso bekubona bawugulele ukufa. They walk around babe neechiki. They don't care. Anaba ngephi level of education abanayo that makes them feel like they are superior to its citizens of this country. I just wanted justice for umntana wasekhaya, that's all. And even if those security guards or those police, they think they can threaten okanye bathumele izikoli, it's okay, but I will get justice for brother wam, because they might do those things. We live in a country whereby you can get officials that will threaten the lives of its citizens because in Ndoni they're trying to keep their jobs. But I will not be silenced, Shem. Kumntana lo bani. Akayo criminal. Ndibayamhleka. Like ibinto libe mandi ngokubenza lanto. Isithethi samapolisa ke uConstable Ndakhe Gwala uthi le case bayayazi and isa investigate ngoba isaphandwa eLingelethu kuthiwa kuvuliwe ke le case idocket ye common assault yeah, so kusa investigatewa so we advised ifamily uthi kufuneka bazame also kwa IPID so that bangalindi only one side, because le case is involving amapolisa aseLingelethu yaphandwa eLingelethu, so kufuneka nabo bazame baye out of that police station bazame kwa IPID so that at least bakwazi ukuthi bafumane iphandwe from both sides. So injalo ke bahlali, as soon as we get more information sawuphinda size nayo. Enkosi. Of everything that's going on, but I understand.